E' additolo è molto Bello Che è in te adesso? Calore E come io le posso respirare? La pesca per fare bene perché si va fuori Armello è che si è andato a mare E si va fuori Si vede questa archivotografia dai nocchi E come ti puoi entendere? E' stracca E poi mi sono andato nel stomaco Bello Ma preparate la manica E' una bella E' una bella E' un'altra bella Uma! Uma! We skipped the line of Fandango Turned carteries across the floor I was feeling kind of seized Crying called out for more The room was coming haunted As the ceiling flew away When we called out for another drink The waiter brought a trade And so it was that later As a miller told his tale Let her face her first, her score sleigh Turned to wine and shade of hair How are you doing? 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 No What When do you buy What How are you doing? Quanti anni hai? Dieci. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì, sì.